Baengh orn njaanx. Good afternoon. Baengh orn nyei fai? Mv gaengh haiz oc. ສະບາຍດີບໍ່? Yie gorngv ninh mv hiuv duqv mienh waac, hiuv duqv janx waac hnangv. Baengh orn nyei, ຂ້ອຍກໍສະບາຍດີ. Oix zipv taux mbuo yietc zuangx bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Longc hnyouv zipv mbuo yietc zungv. Welcome everybody to afternoon worship with us. Any first time visitor? Any first time visitor or from other churches? Any guests from other churches? Mbuo maaih da'yietv nzunc daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih nyei fai? Yiem go fai yiem ganh norm cuotv daaih? Ok, meih nyei gorngv, meih nyei friend nyei, meih zuqc mbuox yie mbuo gorngv ninh heuc hnyungv yie haaix daaih. Ok. O, Luc Dorngh, ok, Luc Dorngh gorx, mbuo zungv mbaix buoz bun Luc Dorngh gorx oc. Ok, welcome back. Longc hnyouv aqv. Sienx Tin-Hungh mienh daaih jiex mbuo cuotv nyei se mbuo domh nzoih sienx Tin-Hungh mienh orqc, longc hnyouv. Aengx maaih haaix dauh fai? Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Aengx maaih dauh? Haaix dauh? Doctor Smith. Doctor Smith, yie haiz gorngv meih naaiv nor. Ok. Ok, longc hnyouv zipv oc, Doctor Smith. Aengx maaih nyei fai? Aengx maaih dauh? You first time here? Haaix dauh? Heuc hnyungv? Heather. Welcome, Heather. Welcome. Okay. All right. Anyone else? Anyone else here with us? First time or from, I guess, from other churches? Mv maaih orqc. Ok. Mbuo aengx maaih dauh? Oi, hiuv duqv gorngv aengx maaih dauh nor. Mv dauh naaic yie buatc jiex nyei mbuo mienh lorqc. Muoz-doic, buatc souv jiez sin daaih bun yie mbuo mangc daaih maah. Yie wuov, yie ganh buatc hnangv, wuov deix mv buatc oc. Souv jiez sin daaih, hello daaih bun mienh weic zuqc mbaix buoz ninh nyei mv souv jiez sin. Oh, ih hnoi mbuo maaih camv. We have a few visitors today, a guest. So, mbuo ih hnoi dangh yie mbuo maaih norm domh nduov wuov news bun mbuo gorngv taux a'hnoi mbuo mingh maaic ga'naaiv nyei jauv-louc wuov maengx nduov wuov Iu-Mienh Festival wuov orqc. Dangh mbuo daaih gorngv cing mbuox mbuo zoux gorx se duqv leiz fai ndortv buonv fai hnangv nor nyungc. Ok, liuz mbuo ih zanc gaax mbuo haaix dauh maiv gaengh maaih dorngx zueiz lorz dorngx zueiz jienv. Longx hnyouv aengx duqv buatc Ceng Youz. Ceng Youz aac. Ok, Ceng Youz lauh haic mv buatc Ceng Youz ih hnoi daaih caux mbuo, da'nqaang daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Ok, mbuo lorz dorngx zueiz jienv mbuo daux gaux koi leiz-baaix orqc. Mbuo worship team get ready orqc. Ok, mbuo nzingc nzingc hnyouv tov norm ziangh hoc orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo aengx duqv gapv zunv naaiv norm daauh norm อาทิตย์ yiem norm hlaax. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo gapv zunv naaiv. Mv gunv maaih deix yie mbuo jaiv mun deix, haaix norm dorngx mun deix, sin zaangc mv nangc longx, mv baac yie mbuo daaih duqv taux naaiv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, dongh daaih mv taux nyei, yie mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih longx, haih henv, haih jangx taux Tin-Hungh, haih bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv nyei, mv daan yiem naaiv haih ceng Tin-Hungh hnangv, yiem haaix ndau haih ceng duqv nyei, Ziouv aac. Mv baac nduov wuov yie mbuo oix mienh muoz daaih gapv zunv jorm hnyouv nyei juangc jienv hnangv nor. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh meih orn hnyouv yie mbuo yiem naaiv fai maaih deix mv yiem naaiv deix fih hnangv. Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziouc bun meih. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou, bun yie mbuo haih baaux nzung, bun qaqv dorh Ging-Sou, dorh nzung, dorh fu'jueiv, ziex nyungc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mbuo tov Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Baengh orn dauh dauh oc. A'hnoi za'gengh zoux gong kouv nyei, yie buatc maaih deix zoux gong wuov deix naaic yie buatc hmien siqv deix a'hnoi. Yie ganh mv baac hmien siqv nyei oc. Mbuo hiuv nyei, mangc duqv hiuv nyei, haaix dauh zoux gong kouv wuov deix naaiv, ih hnoi se siqv nyei hmien. Laengz zingh Tin-Hungh a'hnoi bun qaqv mbuo yietc zungv dauh dauh haih duqv zoux gong, duqv eix daaih zoux gong oc. Mbuo yietc zungv ceng Tin-Hungh oc. Souv jiez sin daaih caux jienv yie mbuo, mbuo baaux nzung ceng ninh. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc nzengc mbuo lingh wuonh mbuoqc zaangc meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, haih ceng meih Ziouv, yie mbuo nyei Hungh. Mbuo cuotv qiex baaux, mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Hungh nyei Hungh, mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Hungh nyei Hungh. Zaangc Diex, yie gengh ceng meih nyei mbuox, longc lingh wuonh mbuoqc zaangc weic hnamv meih, ceng yaac fongc horc hnyouv benx ziex nyei ga'naaiv, daaih ceng meih Ziouv jaaix haaix nyei mbuox. Mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Hungh nyei Hungh, mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Hungh nyei Hungh. Cuotv qiex baaux, cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Hungh nyei Hungh, mbuo cuotv qiex baaux, Aa^le^lu^yaa. Ceng Ziouv Hungh nyei Hungh. Ziouv, yie haiz meih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Meih fungx mengh bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux nzengc Tin-Hungh nyei mbuox. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Meih fungx mengh bun yie, yie bun nzengc hnamv meih. Tov bun Ziouv yie nyei hnyouv. Maiv gunv ziangh fai daic, maiv gunv jatv fai zuqc nyiemc, yie ziangh weic longc nzengc yie hnyouv hnamv meih. Yie ziangh weic gorngv waac yaac juangc caux Ziouv yangh jauv. Yie ziangh weic baaux nzengc Tin-Hungh nzangc ziepc nzaangc jaax, ih zanc nzuonx taux biauv. Zipv siang ziangh maengc nzengc zuiz nzengc win, ih zanc nzuonx taux biauv. Nzuonx biauv oc, nzuonx biauv oc, yietc liuz maiv dingx laaih. Yesu zuov zipv dingx laaih mienh, gan jienv nzuonx biauv oc. Meih yiem wuov nyei fai dongh ninh mbuo dingc ziouc? Meih yiem fai? Meih yiem wuov nyei fai dongh ninh mbuo dingc ziouc? Dingc ziouc. O, jangx zuqc naaiv zoux bun yie gengh nzauh haic, nzauh haic, nzauh haic. Meih yiem wuov nyei fai dongh ninh mbuo dingc ziouc? Meih yiem wuov nyei fai lungh hmuangx nzengc wuov zanc? Meih yiem fai? Meih yiem wuov nyei fai dongh Ziouv zuqc siou kouv? Siou kouv. O, jangx zuqc naaiv zoux bun yie gengh nzauh haic, nzauh haic, nzauh haic. Meih yiem wuov nyei fai dongh Yesu zuqc daic? Meih yiem wuov nyei fai dongh Ziouv zuqc biopv jienv? Meih yiem fai? Meih yiem wuov nyei fai dongh Ziouv zuqc biopv jienv? Biopv jienv. O, jangx zuqc naaiv zoux bun yie gengh nzauh haic, nzauh haic, nzauh haic. Meih yiem wuov nyei fai dongh Ziouv zuqc biopv jienv? Meih yiem wuov nyei fai dongh Yesu hnangv daaih? Meih yiem fai? Meih yiem wuov nyei fai dongh Yesu hnangv daaih? O, jangx zuqc naaiv zoux bun yie gengh njien-youh, njien-youh, njien-youh. Meih yiem wuov nyei fai dongh Yesu hnangv daaih? Aamen. Fongc horc wuov deix cuotv duqv. Hello, hello, check, check, check. Fongc horc cuotv duqv. Hello, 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 check, check. Ashley, check the mic. Oh, okay, now it's on. Ih zanc mbuo gapv hnyouv siou fongc horc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yie mbuo yietc zungv zuangx gorx-youz gorx-muoc aengx duqv nzuonx taux Ziouv nyei singx dingh daaih baaux nzung ceng Ziouv. Ih zanc yie mbuo dingh jienv baaux nzung nyei mbuoqc naaiv yie mbuo oix gapv gapv sin gapv hnyouv fongc horc naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Yie mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz yie mbuo hnamv Ziouv, Ziouv aengx korv-lienh yie mbuo, beu jienv yie mbuo yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix. Ih hnoi se taux da'yietv norm leiz-baaix, taux yie mbuo dorh nzung, Ziouv yaac bun yie mbuo maaih sing-qiex nyei dorh nzung yaac tov meih Ziouv beu jienv yietc zungv ih hnoi daaih duqv taux naaiv nyei. Laengz zingh Ziouv. Maaih deix yaac mv duqv daaih, yiem biauv nyei maaih baengc nyei, meih Ziouv caux nduov dongh yiem bun ninh mbuo haih duqv longx yaac bun ninh mbuo mv lauh haih duqv aengx daaih nqaang nzuonx baaix ceng Ziouv. Yaac ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv siou mv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong oc. Ziouv aac, maaih bun meih Ziouv laengz zingh, maiv nyei yaac meih laengz zingh fih hnangv bun ninh mbuo diuh nzunc za'gengh aengx maaih dorh da'nqaang daaih fungx bun Ziouv longc zoux Ziouv nyei gong, Zaangc Diex Ziouv Tungx. Yaac yie mbuo zungv hnoi yietc zungv yaac mingh Iu-Mienh Festival, yie mbuo yaac duqv zoux ziangx yie mbuo gong yaac zornc duqv zinh nyaanh daaih longc zoux Ziouv nyei gong, yaac bun yie mbuo jiu-baang yaac haih hiaangx jienv faaux, yaac bun yie mbuo laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh tengx laanh, bun yie mbuo zoux jienv mingh. Zaangc Diex Ziouv Tungx oc. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo siou naaiv deix zinh nyaanh fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Check, check. Test, test. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, mbuox zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc cing-jiex zorng zingh meih, nzauh yietc liuz, mbuox zaangc meih cing-nzengc mbuo. Mba'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex, taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maaih gunv haaix nyungc jiex daaih, maaih gunv haaix nyungc yiem wuov ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, mbuox zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc cing-jiex zorng zingh meih, nzauh yietc liuz, mbuox zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv njaaux meih nyei mbuoqc horngh, jiex weic meih gengh longx, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. Ziouv zinh nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, mbuox zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc cing-jiex zorng zingh meih, nzauh yietc liuz, mbuox zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv ei jienv jiex liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziouv zinh hnyangx liuz aengx caux maanc gouv maanc doic. Yie nyei hnyouv, yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, mbuox zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc cing-jiex zorng zingh meih, nzauh yietc liuz, mbuox zaangc meih cing-nzengc mbuo. Mbuox zaangc meih cing-nzengc mbuo. O, mbuox zaangc meih cing-nzengc mbuo. Yie caux Giduc juangc dingc ziepc nzaangc. ding ziepc nzaangc jaax daaih, ih zanc ziangh jienv. Wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv Giduc oc. Houc jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaiv jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc Ziouv baengh orn. Yie zungv dingc hnamv, weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc, yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux peix fuqv, yie haih gorngv, maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Weic ninh yiem mbuo oc. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv guangc yie. Yietc liuz caux yiem, Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux coux, Ziouv tipv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux, buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh sienx dingc, bouc ba'gi yungh Ziouv goux yie. Maiv gunv yaac hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maaih zuqc gamh nziex, weic zuqc Ziouv goux jienv yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Ninh yaac tengx mbuo. Yie maaih gamh nziex, yie hiuv Ziouv guangc zuiz bun yie. Maaih nzauh houv nqaang, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Liuz nziaamv nzauh nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc, yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu heuc yaac nzauh nzengc yie zuqc zuiz. O zuiz limc gengh bun nqoi, yie haih gorngv duqv bun nqoi. Laengz zingh Ziouv, maaih zoux zuiz nyei nouh. Nzengc njiec nyei maengc, yie oix longc fu-sux Giduc, zuov jienv Ziouv liuc leiz ziangh dorngx dorh mbuo nzuonx. Hnoi jiex hnoi tov, Ziouv daaih siepv daaih dorh yie nzuonx, zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh sienx dingc, yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv jangx longc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie maengc jiex yiem tin-dorngh, yie liuc zeiz maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. mbuo nyei fin-saeng mbuo faaux daaih mbuo kuv fienx oc. Good afternoon. Baengh orn nyei jiex aanx oc. Za'gengh a'hneiv haic, mbuo lomh nzoih gorngv Amen nyei fai ceng Tin-Hungh. Za'gengh longx haic, laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh baaux duqv longx mbuo ceng Tin-Hungh oc. Yietc zungv mbaih buoz ceng Tin-Hungh. Yaac laengz zingh mbuo yietc zungv ih hnoi bieqc taux Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc zueiz buangv nzengc, benx Ziouv cien hnamv nyei dorn, cien hnamv nyei sieqv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo lomh nzoih gorngv Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Ziouv gengh longx haic. I don't have clicker. Dorh ziec Ziouv ih hnoi nyei hoc dauh yie gorngv taux Your King is coming. Meih nyei Hungh Diex daaih aqv. Meih nyei Hungh Diex daaih aqv. Thank you. Mbuo hiuv duqv mbuo Hungh Diex daaih liuz aqv. 2000 hnyangx jiex daaih, mbuo nyei Hungh Diex duqv daaih liuz aqv. Mv baac ih hnoi mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux se yiem jienv mbuo maengc. Ninh zoux jienv mbuo Hungh, zoux jienv mbuo nyei Ziouv, zeiz nyei fai? Zeiz gorngv Aamen. Yiem Se^kaa^li^yaa mv buonv sou fai Se^kaa^li^yaa da'juov zaang da'juov yiemc hnangv nor gorngv oc. O Si^on nyei mienh aah! Meih mbuo oix zuqc njien-youh orn-lorqc. Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh aah! Oix zuqc hec mbui nyei. Mangc maah! Meih mbuo nyei Hungh daaih meih mbuo naaiv. Ninh baengh fim nyei yaac duqv hingh jiex. Ninh hnyouv suonc nyei geh jienv maaz-li daaih, geh jienv maaz-li nyei dorn. Yietc zungv gorngv Aamen. Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Yiem Ziouv nza'hmien, Ziouv za'gengh puix duqv lungh ndiev mienh taaih Ziouv nyei mbuox, bun lungh ndiev mienh dauh dauh ceng Ziouv nyei mengh. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi yiem Ziouv nyei biauv, yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, cien hnamv nyei fu'jueiv, zoix yungz daaih nyei. Yiem Ziouv nza'hmien yie mbuo yaac yietc zungv oix ceng Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex nyei en. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ging-Sou yiem Matv^taai Ging-Sou 21 zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc yaac fih hnangv nyei, lengh maiv go wuov deix Ging-Sou nyei waac weic zuqc Se^kaa^li^yaa duqv gorngv zingh hoz nyei waac. Ninh gorngv daaih 500 hnyangx wuov ndaangc maengx nqa'haav cuotv daaih. Okay, for those in English speaking, just be patient. Mostly I'm going to speak Mien, but the English is written in the screen too. Mbuo mangc taux hnangv jiex yie gorngv nor, Se^kaa^li^yaa duqv gorngv ndaangc 500 hnyangx liuz nqa'haav naaiv dauh hungh diex cingx daaih taux. Ziouv Yesu cingx daaih taux njiec taux I^saa^laa^en Deic-Bung oc. Mbuo mangc taux hoc dauh gorngv taux jiez gorn waac taux ziangh hoc siex maengc zipv. Naaiv norm zipv Yiutai Mienh dorh ba'gi yungh mingh ziec, maaih cin-cin mienh daaih buangv nzengc jauv-hlen yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ziec ba'gi yungh nyei zipv. Weic zuqc naaiv norm zipv naaiv se benx hlo nyei zipv, se benx hingh jiex nyei zipv, se dongh Ziouv Yesu oix bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Weic zuqc naaiv se benx nqa'haav laai wuov norm zipv, yaac fih hnangv nyei dongh Ziouv Yesu oix bieqc, mienh camv oix houc taux ninh. Yiem Matv^taai Ging-Sou 21 zaang naaiv gorngv taux dongh Ziouv Yesu bieqc taux mungh hlen, meih gorngv Mbetc^faa^yi Laangz wuov norm laangz, taux naaic fatv ninh oix fungx i dauh sai-gorx mingh ndaangc, fungx i dauh sai-gorx mingh ndaangc tengx ninh. Tengx lorz Maali daaih geh, weic zuqc Ziouv Yesu hiuv duqv wuov ndaangc nyei sic, Ziouv Yesu hiuv duqv zingh hoz nyei sic, Ziouv Yesu buatc ndaangc wuov ndaangc nyei sic maiv gaengh taux Ziouv Yesu buatc mi'aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu hiuv duqv maaih haaix nyungc sic oix cuotv wuov ndaangc hingv ninh hiuv mi'aqv. Weic zuqc ninh ndaangc ninh oix mingh oix bieqc zingh, oix bieqc dongh naaiv norm domh yinh, naaiv norm domh wuic, naaiv norm domh zipv nyei ziangh hoc, bun mienh haih zieqv duqv ninh benx hungh, benx zien Tin-Hungh, benx hungh diex, benx hungh dorn, oix bieqc naaiv norm zingh. Ninh oix mingh nyei ziangh hoc ninh ziouc gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, meih mbuo zuqc bieqc norm laangz mingh ken Maali daaih bun yie geh. Ziouv Yesu jiex-ndaangc gorngv mv deix waac, ninh sai-gorx mbuo ziouc mingh aqv, cuotv jauv mingh. Hnangv haaix nor, mingh taux diuh diuc ei jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac cuotv daaih dorh diuc nzengc. Mbuoqc horngh haic, mienh muoz-doic aac. Mbuoqc horngh haic. Mbuo nzunc baav mbuo a'dingc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo gorngv daaih njang hnoi, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei plan, mbuo mouz deic cuotv haih tiuv mi'aqv njang hnoi. Mv baac Ziouv Yesu naaic ninh bun Si^gaa^li^yaa gorngv liuz 500 lengh hnyangx, nqa'haav cuotv daaih dorh diuc. Ziouv Yesu taux nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu aengx gorngv mbuox haengh douh mbuo mingh ken Maa^li^yaa, Maali daaih bun ninh geh, fai lorh daaih bun ninh geh. Sai-gorx mbuo mingh taux, za'gengh buatc cuotv daaih hnangv naaic, gengh painful haic oc. Ninh mbuo mingh taux ziangh hoc ninh mbuo za'gengh buatc oc, buatc hnangv nor. Ninh gorngv ninh oix zuqc jaiv ninh mbuo ken daaih bun yie. Dongh Ziouv Yesu gorngv nyei waac naaic, zingh hoz nyei waac naaic gorngv daaih cuotv daaih. Ziouv Yesu gorngv baac hnangv haengh douh mbuo mingh taux huaav norm laangz gengh Maali gengh ndoh jienv wuov, ninh mbuo gengh duqv jaiv daaih, daaih bun Ziouv Yesu geh. Mbuo hnamv gaax, maiv maaih haaix dauh mbenc ndaangc, maiv maaih haaix dauh mingh ndaangc, mv baac Ziouv Yesu gorngv nyei waac cuotv daaih an jienv wuov. Mbuoqc horngh haic wuov nyungc. Mbuo oix zoux haaix nyungc mbuo ih hnoi qaqv mbenc aqv. Njang hnoi mbenc, hnangv hnoi mbenc. Mbuo jiex zipv hnangv ih hnoi norm, mbuo gorngv Iu-Mienh zong-zei zipv mbenc nyanc mbenc hopv nyei dorngx. A'hnoi mbuo gorngv taux Iu-Mienh festival wuov, mbuo mingh ziangh hoc jiex-ndaangc mbuo mbenc kouv gorx, maaih ziex dauh mbenc ndaangc mbenc ndaangc. Taux wuov mbuo oix hnamv hnangv wuov, nzunc baav zungv cuotv daaih bun mbuo hnangv wuov. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc mbuo oix nyei Tin-Hungh mbenc ziangx bun. Hnangv naaiv Ziouv Yesu oix nyei, ninh oix duqv dauh Maali daaih geh mingh taux wuov diuc diuc ei jienv cuotv daaih dorh diuc nzengc oc. Mbuoqc horngh haic. Da'faam ginc oc, Yesu geh Maali bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh. Mbuo mangc taux ninh za'gengh geh jienv Maali bieqc aqv. Mbuo mangc taux yie naaic gaax mbuo, haaix dauh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu geh Maali naaic, yaac zoux hnyouv maiv geh maaz nyei aac? Zoux hnyouv geh lorh mv geh maaz nyei aac? Yiutai Deic-Bung naaic mienh nzengc geh maaz oc, mv geh lorh. Mv baac mbuo hiuv nyei fai? Hiuv nyei oc. Haaix dauh hiuv? Why did Jesus have to ride a donkey? It's not instead of horse. Weic zuqc Ziouv Yesu daaih ninh hungh douh se yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh hungh douh se mv zeiz yiem norm baamh gen. Ninh daaih se benx taaih-baengh nyei daaih wuov nyungc. Baengh orn nyei daaih. Geh Maali se benx, mbuo gorngv peacefully come wuov nyungc. Baengh orn nyei daaih, baengh orn nyei bieqc zingh, baengh orn nyei mv maaih jaax wuov nyungc. Se gorngv mbuo geh maaz daaih nor hnangv nor, maaih jaax maaih sic, nanv jienv cang, nanv jienv congx, nanv jienv nzuqc ndaauv daaih. Mv baac Ziouv Yesu geh jienv maaz-li bieqc zingh se benx njien-youh nyei hnoi, benx orn-lorqc nyei hnoi, benx dongh wuov a'hneiv haic nyei hnoi. Wuov nyungc, dauh dauh maaih baengh orn hnyouv, maaih njien-youh hnyouv, jatv jienv nyei hnyouv wuov nyungc. Dongh naaiv aqv, mbuo mangc gaax maaih ziex laanh mienh. Mbuo gorngv mienh camv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh cuotv mingh buangh Yesu yaac nanv jienv daauh normh. Weic zuqc ih hnoi benx mbuo gorngv janx waac gorngv Palm Sunday, mbuo gorngv daauh normh nyei leiz-baaix. Daauh normh nyei leiz-baaix weic zuqc Yesu bieqc zingh nyei ziangh hoc, bieqc gu'nyuoz haaix dauh yaac nanv nzoih daauh normh dimc jienv wuov jauv. Maaih deix jeiv lui pou jienv jauv bun Ziouv Yesu yangh. Wuov, weic diuc ninh pitv daaih an nzoih naaiv nqaai nzengc mv baac jangx taux zingh ndaangc weic zuqc ninh mbuo maaih norm dorngx gorngv mbuox Faa^li^si Mienh gorngv, yiem Lugaa Sou gorngv, mbuox meih nyei sai-gorx mbuo sekv maah! Maiv dungx heuc la'huotv maah! Naaic, Ziouv Yesu gorngv, se gorngv ninh mbuo sekv nor, naaiv deix la'bieiv zungv heuc mbui cuotv daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo haiz nyei fai? Mbuo horngh haic mienh camv mbiouh mbiouh nyei ceng. Mbuo buatc taux naaiv deic-bung hungh diex faaux weic ninh mbuo nor, niouv jienv domh cie ndaauv oc, limousine, domh cie ndaauv tor jienv. Hungh diex faaux weic, Janx-Kaeqv nyei gong-zuoqc, Zong-Guoqv deic-bung hungh diex faaux weic zuqc pou jienv ndie-siqv damh jienv mingh taux ndiev mingh bun ninh yangh jienv faaux weic. Ziouv Yesu bieqc zingh, ninh zoux hungh diex mv baac ninh oix zuqc geh jienv Maa^li Dorn bieqc zingh. Mbuo mangc gaax mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh daaih suonc zingh suonc eix nyei bieqc zingh, oix bun lungh ndiev mienh duqv taaih baengh, oix bun lungh ndiev mienh duqv baengh orn, bun lungh ndiev mienh duqv zipv Yesu naaiv nyungc baengh orn wuov nyungc. Maiv daan naaic hnangv oc, da'feix ginc sai-gorx mbuo caux mienh camv yaac gan jienv. Mbuo gorngv gan ninh nyei mienh maaih camv haic oc. Mbuo mangc taux yiem naaiv, ninh mbuo gorngv, Hosanna, ceng Ndaawitv nyei zeiv-fun. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh. Hosanna, ceng yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh Tin-Hungh, fai wuov weic Tin-Hungh. Mbuo buatc mienh maanh yietc zungv a'hneiv haic, duqv buatc Ziouv Yesu, duqv bieqc zingh. Ninh mbuo mbiouh mbiouh nyei hoc, mbiouh mbiouh nyei nauc, yietc zungv gorngv ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, mbiouh mbiouh nyei ceng Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu. Oc, mbuo za'gengh a'hneiv haic. Mbuo ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv mbuo yaac gorngv, Hosanna, Hosanna, ceng Tin-Hungh. Eix leiz se baengh orn nyei, maaih njien-youh nyei, a'hneiv nyei ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo gengh a'hneiv haic, mbuo ih hnoi zueiz jienv naaiv, mbuo laanh laanh mienh mbuo yaac hnangv zinh ndaangc 2000 hnyangx jiex daaih, dongh naaiv guanh mienh mbiouh mbiouh ceng. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv yaac fih hnangv mbiouh mbiouh nyei ceng mbuo Tin-Hungh, dor-ziec mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo mangc taux Ye^lu^saa^lem Zingh mienh huaang jiex nzengc daaih. Naaiv haaix dauh mienh orqc? Weic zuqc yietc norm zingh, yietc norm mungv nyei mienh yietc zungv hnyouv huaang nzengc. Naaiv haaix dauh orqc? Naaiv haaix laanh mienh orqc? Weic zuqc mienh mbiouh mbiouh mingh houc ninh, mienh mbiouh mbiouh mingh zipv ninh, mienh mbiouh mbiouh mingh ceng ninh. Yietc laangz, yietc norm zingh, yietc norm mungv mienh gorngv, naaiv haaix dauh mienh orqc? Mbuo hnamv mangc gaax, naaiv se haaix dauh? Mienh camv zuangx mienh dau gorngv, Naaiv se yiem Gaa^li^li Sengv, Naa^saa^letv Mungv daaih nyei douc waac mienh, Yesu. A'jang ninh mbuo gorngv, Naaiv dongh haaix dauh mienh orqc? Ninh mbuo dau, Naaiv se dongh yiem Gaa^li^li Sengv, Naa^saa^letv Mungv nyei douc waac mienh, Yesu. Ih hnoi ninh maiv zeiz daan douc waac hnangv oc. Ninh benx mbuo nyei Ziouv, benx mbuo nyei Tin-Hungh, dongh njoux mbuo lingh wuonh nyei Ziouv oc. Ninh se dongh naaiv weic Ziouv aqv. Mv zeiz faix nyei Ziouv, hlo jiex nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Zeiz nyei hnangv? Zeiz gorngv aamen oc. Mv zeiz faix nyei Ziouv oc. Faix nyei Ziouv mienh hopv guangc naaiv guangc wuov, mv baac mv dauh naaiv mbuo hopv mv duqv oc. Ninh gengh hlo haic, mbuo zuqc baaix ninh, zuqc ceng ninh oc. Mbuo nyei Ziouv. Da'cietv ginc oc, mbuo mangc Yesu daaih lengc jeiv nyei ziangh hoc, ninh ganh zoux Tin-Hungh nyei yungh dorn, njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. Dongh naaiv kang jauv mbuo hiuv duqv Ziouv hnangv haaix nor bieqc zingh. Ninh hnangv haaix nor bieqc zingh? Ninh bieqc zingh se hnangv hungh wuov nor daaih oc. Mbuo hiuv duqv ninh bieqc zingh se hnangv hungh wuov nor. Da'betv ginc oc, da'betv ginc. Dongh naaiv norm ziangh hoc Yesu dorng zuangx daaih bieqc zingh bun I^saa^laa^en Mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh hiuv duqv Me^si^yaa zoux Njoux Ziouv. Yesu daaih duqv ziex nzunc aqv, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Naaiv se benx nqa'haav laai wuov nzunc. Naaiv yaac dongh mbuo nyei Ziouv nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix. Dongh ninh bieqc zingh nyei ziangh hoc se benx dongh ninh nqa'haav laai norm leiz-baaix. Ninh oix zuqc mingh ziepc nzaangc jaax wuov nyungc. Naaiv se benx ninh nyei nqa'haav laai, mienh camv duqv houc ninh, duqv buatc ninh, hiuv duqv ninh se dongh haaix laanh mienh, dongh haaix weic Ziouv, dongh haaix dauh hungh diex, dongh haaix dauh hungh dorn. Liuz ninh oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax, oix zuqc mingh yiem ziepc nzaangc jaax oc. Mbuo mangc nqa'haav laai setv mueiz waac oc. Conclusion naaiv oc, setv mueiz waac mbuo gorngv yiem Revelation chapter 19:16 wuov, Laauc Yaangh Sou 19 zaang 16 yiemc, Philippians chapter 2 verse 10 to 11. Naaiv ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou nyei waac, Every knee shall bow nor, norm-norm mbietc fai norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic jiex. Every tongue confess, norm-norm mbietc oix zuqc nyiemc, Jesus Christ is Lord. Yesu Giduc zoux Ziouv. Naaiv se benx mbuo gorngv setv mueiz nyei waac. Ziouv Yesu bieqc zingh bun mienh zieqv duqv gorngv ninh dongh haaix weic Ziouv, haaix weic Tin-Hungh, mienh oix zuqc fu-sux. Mv baac maaih deix mienh zieqv mv duqv ninh, dorh ninh mingh ding. Ging-Sou gorngv taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc, taux Yesu zueiz jienv ninh nyei hungh weic nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zueiz jienv ninh nyei hungh weic nyei ziangh hoc oc, mbuo muangx longx oc. Norm-norm cing-mborqc gueic njiec, norm-norm mbietc oix zuqc nyiemc, Yesu Giduc zoux Ziouv. Taux norm hnoi naaic, maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien, dongh Ziouv Yesu hinc cuotv daaih nyei ziangh hoc, lungh ndiev mienh dauh dauh mienh oix gueic njiec. Dauh dauh mienh oix gueic njiec yiem Ziouv Yesu nza'hmien. Laanh laanh mienh nyei nzuih oix nyiemc Yesu zoux Ziouv. Taux norm hnoi naaic, maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv. Ih hnoi baamh mienh maaih mienh gorngv doqc, maaih mienh daanh. Mv baac taux wuov norm hnoi, maiv maaih mienh daanh aqv. Taux norm hnoi, dauh dauh mienh zieqv duqv Yesu aqv. Oix zuqc gueic njiec baaix Yesu. Norm-norm mbietc oix zuqc muangx cuotv daaih gorngv Yesu meih zoux Ziouv aqv. Mbuo mv gorngv yaac mbuo nyei mbietc oix zuqc muangx nqoi nyei aqv. Taux hnoi naaic, ninh za'gengh maaih hatc maaz, maaih hatc lingc, maaih domh qaqv njang-laangc nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo a'hneiv nyei fai? Hneiv yie zuqc gorngv Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Jiex mingh mbuo ih hnoi taux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc singx hnaangx. Yiem Matv^taai Ging-Sou gorngv taux mbuo caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc singx hnaangx. Mienh muoz-doic aac, mbuo mbenc singx hnaangx nyei ziangh hoc mbuo cuotv aqv. Mbuo ih hnoi mbuo maaih camv diuc gong nyei zuqc gorngv. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo ih hnoi duqv haiz Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz, dongh Ziouv Yesu hnangv nor bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh hnangv hungh wuov nor. Ziouv aac, bun yie mbuo lungh ndiev mienh haih zieqv duqv meih Ziouv Yesu zoux hungh zoux Ziouv, gunv yie mbuo ziangh maengc, gunv yie mbuo lingh wuonh. Ziouv aac, zanc yie mbuo yaac haiz liuz Ziouv nyei waac, yie mbuo yaac yiem Ziouv nza'hmien nyanc singx hnaangx. Tov Ziouv Tin-Hungh oix dorh jienv yie mbuo jangx taux meih. Dor-ziec oc. Dengv Yesu mbuox. Aamen. Bread and the cup, okay? Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en, dor-ziec haic Ziouv, meih za'gengh longx haic. Yie mbuo haaix zanc bouh norm njuov norm zaanv, yie mbuo jangx taux meih Ziouv Yesu, hnamv haic yie mbuo, guangc yie mbuo baamh mienh nyei zuiz, oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax. Diev mun diev kouv taux nqa'haav laai zuqc daic, biopv jienv buo hnoi a'nangh daaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en. Yie mbuo mv puix duqv zipv, mv puix duqv nyanc, mv baac Ziouv nyei waac gorngv yie mbuo benx Ziouv fu'jueiv, Ziouv naamh nyouz. Yie mbuo zoux naaiv weic jangx taux meih. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex oc. Tov Ziouv guangc yie mbuo yietc zungv dauh dauh nyei zuiz, haaix dauh zoux dorngc hnamv dorngc yiem Ziouv nza'hmien. Tov Ziouv baengh fim nyei guangc yie mbuo zuiz oc. Dor-ziec Zaangc Diex, dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mauv haic, haaix qaqv maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv dungx tuix bouh. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Yie zien-zien duqv buatc nyei, kungx Ziouv ganh maaih hatc maaz, butv-baengc Ziouv tengx zorc longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun mauv njiec. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, gueic jiex Ziouv nyei nza'hmien, yie ceng Ziouv, Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv zaeqv, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Verse 3. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, gueic zuiz buangh nzengc, mv baac Ziouv tengx nzauh nzengc. Mbuo lomh nzoih koi oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx mbuo yaac gorngv, Zipv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin. Mbuo yietc zungv nyanc oc. Yesu fih hnangv nyei, ninh zorqv norm zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc bun ninh mbuo yaac gorngv, Meih mbuo yietc zungv gunv hopv maah! Naaiv se yie nyei nziaamv weic liepc jiex Tin-Hungh nyei siang-ngaengc waac, se liouc cuotv weic bun Tin-Hungh guangc mbuo mienh camv nyei zuiz. Mbuo yietc zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nqa'haav laai yie, mbuo maaih daux gaux weic baengc zingh nyei jauv naaic. Ndaangc yie daux gaux naaic, yie gorngv joux waac laengz zingh taux mbuo jiu-baang mienh gox, jiu-baang mienh gox caux mbuo gorngv mbuo nyei women.